Kere den dus loke nos a disidí di ora nos tin fondonan èkstra pa un aña, laga nos bisa 2024 ta un bon aña, nos tin algun fondo èkstra, e ora nos ta bisa unda ta e mihó manera pa invertí, kua ta e mihó manera pa invertí. I nos a disidí un dos aña pasá ku komo AHATA nos ke e prioridat pa Aruba ta pa yuda e sektor di edukashon unda ku nos por. Anto esei ke men ku en bèrdat e e e e e E goal, e long term goal ta e ora ku bo ta yuda krea un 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 merkado laboral mas produktivo i ku bo tin hende ta drenta e merkado laboral ku tin nan edukashon. Pero esei ta un e ta ya nos ta duna mane por ehèmpel nos a kabi duna fondo na un sociale fonds di EPI por ehèmpel. EPI ta un skol hopi importante unda ku einan ègt e hendenan ta sali bai drenta den e e sektor di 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 horeka i Pero ya e ta un invershon ku bo ta hasi awo, e ta pa yuda muchanan ku tin ménos rekurso por bai skol i por kaba skol, pasobra nos ta tende tambe di hopi mucha ku no ta por kaba skol pa motibu finansiero. Dus e fondonan aki ta yuda nan kaba skol. Pero ta awo nos a duna e fondonan ei, dus awo nan mester bai skol, ta bai tuma un tres aña pa nan kaba skol. Dus aki ta ègt un invershon ku tin un ROI, un ROI a plaso largo, pero pero nos ta kere ku e tin hopi balor si pa nos por yuda nos komunidat por tin akseso na edukashon. Pero e solushon pa e eskases laboral no ta bai bin asina lihé den e invershon ei.